Hola chavales, estamos aquí con un nuevo video para el canal, esta vez de Moto X3M. En el capítulo anterior nos quedamos en el nivel, que en el 6. Ahora vamos a hacer el siguiente nivel, que sería el 7. Vamos allá. Ven. Espera un momento. Bueno chavales, hemos vuelto. Acá está. Vamos por allá. ¡Ah! No. No. Ahí está, listo. 616. Uy. 616. Los que tenías que cargar. No, lo que había. No. Ahí está. Acá echándole su tapa de suelo. En serio. Ni con 35 segundos, chavales. Vamos para el siguiente. 616 y el ticket. No me dio. No. No tenía. Yo buscaba que me diera cuánto había y para en cuánto iba a quedar, porque no tenía. Okay. Sí, ahora sí tuve buena suerte. We are the champions. Estos son los que nos faltan. La No. información de los libros. Y efectivamente lo que el maestro decía, tenía la duda de que los de sexto hayan venido completos, porque estaba pidiendo muchos paquetes. Entonces ya le empezamos a sacar la cuenta y además fueron recibidos 93 según las listas, unas listas que le dan. Bueno, profe, pues si nomás le enviaron 93 y hay 116 alumnos, pues sí le faltan los 23 juegos. A nosotros nos faltaba uno, le sobraba otro y dice, bueno, vamos a hacerle así, vamos a meter los alumnos que faltan. Y los que estén sobrando, pues ya los lleva la A ver. Ya me acordé cómo era. En el quinto metió 3 alumnos más. Sí. Y el tercero metió 4 alumnos. Sí, con su fuerza. Salí Salió volando. No. Y así recuerdan los puntos. No. Pero acá le estaban pidiendo, le faltaban más. 6 por 0. Perdón por la interrupción. Pero ya hemos vuelto. Según la relación. Sí. No. Sobran. Pero a ver ahorita cómo si no le van a dar esto. Pero le van a faltar más. Y ya eso que le faltan todos estos para que van a echar. Según la nueva estadística de información que entraron, pues esto está bien. Pero ya están en relación ahí para el primer. Ay, me muero. Juan. Bueno, chavales, estamos aquí de regreso. Mis papás acaban de ir. Así ya puedo tener silencio total. Y vamos a de regreso al juego. ¡Ah! ¡Mi cabeza! We are the champions. ¡Ah! No avanza. Sí. Salta por las rocas. Salta por las rocas. Perdón.
Es que no se me ocurrió otra cosa que hacer en ese momento. Ay, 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 ay. ¡Ah! We are the champions. Puta mano. Acá en la playita. Saltemos. Por las montañas de madera. De madera. De madera. We are the champions. Ay, ay. We are the champions. Ahí voy, ahí voy, ahí voy, ahí voy, ahí voy. Ahí está. Perdón si digo las groserías, pero creo que en el otro capítulo de este mismo videojuego les había dicho que es que digo las groserías porque a veces se me escapan o me hacen enojar este juego. Perdón, discúlpeme, lo siento. Ya intentar no decirlas. Ok, vamos al siguiente nivel. Saltando por las montañas de madera. De madera. De madera. Creo que yo no les he contado, pero he estado trabajando en una canción que yo mismo he hecho. Algún día la voy a contar, voy a cantarla en un video. ¿Cuándo? No sé cuándo. Cuando esté lista la canción, espero. Que ya, cuando ya la tenga lista, voy a tratar de cantarla. Si es que no me da mucho pánico escénico. Cosa. Y ya me di cuenta cómo se tiene que hacer esto. Bueno, apenas me acabo de cortar. ¡Oh! Písale, písale. Ahí está. Ahí está, ya volaste. No, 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 no. No exageradamente. Ahí está. Ahí está, vuélale. Ah, con que eso es para lo de arriba. Nunca había ido para allá arriba. Solo me lo había cruzado por abajo. We are the champions. ¿Fail? No, no, no. Fail supremo. ¡Ah! ¿Por qué? ¡No! No sé qué me está pasando. ¡Ayuda! No, espérate, no lo vi, me distraje. Bueno amigos, llevamos acá haciendo este video 8 minutos, eso creo. No, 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 no. Sí, 8 minutos 40 segundos. Y solo tenemos tengo para poder por ciento para poder subir el video un 9.55. O sea, ya pasando este nivel cortaremos el video. Pero recuérdenme. Bueno chavales, espero que les haya gustado el video. Recuerden suscribirse al canal, darle like, comentar, poner en los comentarios qué tipo de juegos quieren que hagamos. Y hasta la próxima. Chao, chao. Bailando en las nubes de arena, bueno de piedra. De piedra. Chaito. Adiós. Bye bye.